פיין, אונז האלט מיר דא, אונז האלט מיר דא מלכים ב' פרק כ"ב. so, אונז האמיר געזען אז ס'איז געווען א גרויסע צדיק חזקיהו המלך, ער האט געהאט א זון מנשה וואס איז געווען קעניג 55 יאר, מנשה האט ממש נישט געטויגט, מנשה האט תשובה געטון באיזשהו שלב, נישט דא שטייט עס by the way, so בעצם אויב אונז לערנען ספר מלכים מוזן אונז נישט מיטגיין מיט די מעשה אז מנשה האט תשובה געטון, ווייל אונז קען מיר נישט די מעשה, דא שטייט עס נישט, און אונז גראדע האמיר די benefit פון האבן דברי הימים, און אונז האמיר דארט משלים געווען די picture, די puzzle אביסל, אז באיזשהו שלב אין מנשה'ס מלכות איז ער געפאנגען געווארן דורך אשור, מען האט אים גענומען קיין בבל, און מיט chains, און דארט האט ער תשובה געטון, ס'איז מסתבר צו זאגן אז ס'איז גאר צו די end פון זיין מלכות, און זיין זון אמון איז געווען א רשע, אזוי ווי זיין טאטע, נאך גרעסער ווי זיין טאטע, ווייל זיין טאטע האט תשובה געטון, אפילו זיין תשובה האט אים נישט אינגאנצן געהאלפן, אבער אמון איז בכלל געווען א רשע, און אמון האט א זון וואס הייסט יאשיהו, בן שמונה שנה יאשיהו במלכו, ער איז געווען 8 יאר אלט. so דאס גייט אראפ. מנשה איז געווען 12 יאר אלט ווען ער איז געווארן קעניג, יאשיהו איז נאך יונגער, אכט. שלושים ואחת שנה מדה בירושלים. ער איז געווען קעניג 31 יאר, אויך גאנץ לאנג, ושם אמו ידידה בת עדיה מבצקת. ויעש הישר בעיני השם וילך בכל דרך דוד אביו ולא סר ימין ושמאל. so ער איז א גרויסער צדיק, ישר בעיני השם, בכל דרך דוד אביו, ממש, ממש ווי דוד המלך. א צדיק, ער איז גוט, ער איז וואויל, אזוי ווי, אזוי ווי זיין, אזוי ווי זיין גרויסער זיידע, אזוי ווי חזקיהו. ניין, דוד המלך איז אייביג די דוגמא פון איינער וואס האט געלעבט מיט א דביקות, איינער וואס האט געלעבט מיט די אייבערשטער. דוד המלך איז די דוגמא, דאס איז זיכער. פיין, ויהי בשמונה עשרה שנה למלך יאשיהו, אין די אכצנטע יאר פון זיין מלכות, שלח המלך את שפן בן עצליהו בן משולם הסופר בית השם לאמור, איז אזוי, אין די אכצנטע יאר, so וואס דא שטייט נישט איז אז אין די צוועלפטע יאר פון זיין מלכות האט ער אנגעהויבן א שטיקעלע revolution ענדליך צו יואש, אויב דו האסט געדענקט, זיי האבן זייער ענדליכע נעמען, יאשיהו יואש, ס'איז געווען יואש, יואש, ער איז געווען דער וואס האט איבערגעלעבט, ער איז געווען די איינציגסטע קינד וואס האט איבערגעלעבט אין די בית המקדש, יא, ער האט, eventually ווען ער האט איבערגענומען, וואס איז די כהן גדול'ס נאמען געווען ביי יואש? יהוידע, יהוידע. על כל פנים, איז דארט זעט מען, עס איז זייער זייער א ענדליכע מעשה, די מעשה איז מורא'דיג ענדליך. נישט אין די וועג אז ער איז געשאכטן און באהאלטן געווארן אין די בית המקדש, נאר די עצם מעשה אז די קעניג האט א relationship מיט די כהן גדול און די קעניג שטעלט די כהן גדול זאל איבערבויען די בית המקדש, מען זאל שאפן געלט צו צאלן די ארבעטארערס, זאלן זען וואו ס'איז דא בדק הבית, וואו ס'איז דא צובראכענע זאכן אין די בית, און עס fix ן, און מען צאלט נישט און מען בעט נישט קיין receipts פון די ארבעטערס, כי באמונה הם עושים, ווייל די גאנצע סיסטעם דארט גייט אויף trust, ווייל מען נעמט לכתחילה אויף מענטשן וואס מען קען trust ן, די template איז זייער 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 ענדליך צו וואס איז געווען דארט. איז דא האט דער קעניג געשיקט שפן בן עצליהו בן משולם הסופר בית השם לאמור, ער איז די secretary, עלה אל חלקיהו הכהן הגדול ויתם הכסף המובא בית השם אשר אספו שומר הסף מאת העם, ס'דא געלט וואס ליגט אין די בית המקדש, און די געלט זיצט דארט ערגעץ, יעצט דאס איז עטליכע 200 כ'ווייס צוואנציג יאר נאך די מעשה פון יואש, so אין די לעצטע שטיק צייט איז די בית המקדש האט אסאך מיטגעמאכט, למשל וואס אונז האבן געזען לעצטנס איז אז אחז האט אינגאנצן ממש איז געווען נאכגעלאזט די בית המקדש, להדיא נאכגעלאזט, ס'איז געווען עבודה זרות, און נאכדעם האט מען געזען חזקיהו האט געמאכט א clean up, און מ'האט געזען מנשה האט צוריקגעברענגט די problems, איז יעצט בעצם גייט עס אויף צוריק. so יעצט יואש איז א גרויסער צדיק, און יואש זאגט אז דא דא געלט וואס מען לייגט אוועק כסדר שוין, קען זיין די געלט האט מען אוועקגעלייגט פון way back in the day, אדער די געלט האט מען אוועקגעלייגט פון די 12 יאר, דא שטייט נישט אבער אין דברי הימים האב איך געזאגט שטייט אז אין די צוועלפטע יאר האט מען געמאכט א גרויסע מגבית, אין די צוועלפטע יאר האט מען אנגעהויבן מטהר זיין די בית המקדש, עס קען זיין איינע פון די זאכן איז געווען מען האט געמאכט א גרויסע מגבית און ער האט געזאגט ויתם מען זאל אויסענדיגן מען זאל מען זאל you should empty the coffers, ס'איז דא געלט וואס ליגט אין די בית המקדש און מען זאל נישט לאזן זיצן מען זאל נוצן די געלט פאר construction, וואס זאל מען טון מיט דעם? ויתנוהו על יד עושי המלאכה המפקדים בית השם. און. און מען זאל עס געבן פאר די עושי המלאכה וואס זיי זענען אין טשארדזש פון די בית השם, ויתנו אותו לעושי המלאכה אשר בבית השם לחזק בדק הבית. פארוואס שטייט עס צוויי מאל? so וועגן דעם איז דא די קרי מיט די כתיב. איז אזוי. הלילה חלקיהו הכהן הגדול ביד המקדש ובית השם ובית השם. יעצט וואס איז געשען? ויתנוהו על ידי עושי המלאכה המפקדים בית השם. so וואס איז געווען איז ויתנוהו מיינט אז א מינוט. ס'איז אזוי, ויתנוהו אז די שומרי הסף זאל עס געבן על ידי עושי המלאכה המפקדים בית השם ויתנו אותו, okay איך בין נישט זיכער וויאזוי מ'ליינט די פסוק, איין מינוט, איז אביסל א funny פסוק, געב מיך א מינוט. ער העלפט אונז נישט ארויס. so, בעצם ס'איז דא דא אין די פסוק, פשוט לאמיך מסביר זיין וואס איך בין אזוי confused. ווייל אין די פסוק שטייט אזוי, אז ויתנוהו, און זיי זאלן געבן די געלט על יד עושי המלאכה המפקדים בית השם, און ויתנו אותו לעושי המלאכה אשר בבית השם לחזק בדק הבית. ס'איז זייער פשוט. אז, פשט אזוי, ויתנוהו אז די שומרי הסף, די, meaning אזוי, די collect, די, די, די גזברים אין די בית המקדש, זיי זאלן עס געבן פאר די מענטשן וואס טוען די, פאר די, פאר די construction managers, און די construction managers זאלן עס געבן פאר זייער, פאר די vendors, פאר די פארשידענע contractors וואס זיי hire ן, און זאל מען עס געבן. so דא דא דריי מענטשן. ס'דא די שומרי הסף, זיי זענען די מענטשן וואס זענען טשארדזש פון די בית המקדש געלט, זיי זענען די גזבר. די גזבר hire ט א contractor, און און די contractor איז האט אסאך פארשידענע אנדערע contractors וואס ארבעטן פאר אים, יא, so ער האט, ער גייט אויסרעדן, ווער? חרשים, לבונים, לגודרים, דאס זענען מענטשן וואס וואס ארבעטן מיט מיט האלץ און מיט שטיינער, און און וואס מאכן fences, און וואס לקנות עצים, ואבני מחצה, ולחזק את הבית. בקיצור, so די שומרי הסף זאלן עס געבן פאר די פאר די oversight construction company, און די construction company פון די בית המקדש וואס איז אין טשארדזש פון די בית המקדש, זיי גייען אויסגעבן פאר זייערע contractors לחוצרים ולבונים ולגודרים לקנות איי פארשידענע זאכן, אזוי זאל מען טון מיט די געלט, so basically דא דא אזוי, יאשיהו האט געשיקט שפן צו חלקיהו, יא יאשיהו די מלך האט געשיקט שפן די סופר, די secretary, צו די כהן גדול, זאג פאר די כהן גדול ער זאל empty ען די coffers, ער זאל empty ען אלע געלט וואס איז דא אין די בית המקדש, וואס די שומרי הסף האבן צוזאמגענומען, מען זאל דאס געבן פאר די construction manager, און די construction manager זאל עס געבן פאר א bunch contractors, אזוי קען מען fix ן די בית המקדש, אלעס וואס עס דארף, די האלץ, די ווענט, די כל מיני זאכן וואס דארפן וואס דארף touch-ups. אך לא חשב איתם הכסף וניתן על ידם, מען בעט נישט קיין receipts, כי באמונה הם עושים, אלץ איז אויף trust, אלץ איז מיט אמונה. ויאמר חלקיהו הכהן הגדול אל שפן הסופר, און דא קומט ממש א bombshell, ספר התורה מצאתי בבית השם. so חלקיהו איז געגאנגען זוכן די געלט. און חלקיהו קומט צוריק צו שפן און ער זאגט אים, וועסט נישט גלייבן, ספר התורה מיט א ה' הידיעה מצאתי בבית השם. ויתן, מ'האט געטראפן א ספר תורה. ויתן חלקיהו את הספר אל שפן ויקרא, עס האט עס געגעבן צו שפן, שפן האט עס געליינט. ויבא שפן הסופר אל המלך, שפן איז געקומען צום קעניג וישב אל המלך דבר, את המלך דבר, ער האט געזאגט פאר די קעניג א report. ויאמר, הטיחו עבדיך את הכסף הנמצא בבית השם. מ'האט צעלאזט די כסף, מ'האט געמאכט דערפון, so מענטשן געבן פארשידענע זאכן, מענטשן געבן זייערע jewelry, זייערע בעכער, זייערע לייכטערס, מענטשן געבן נדבות צו די בית המקדש, און דאס אלעס דארף מען צעלאזן, צו מאכן weight אין זילבער, אזוי קען מען עס דאס, הטיחו עבדיך את הכסף הנמצא בבית השם, ויתנוהו על ידי עושי המלאכה המופקדים בבית השם, so דאס איז א report וועגן די געלט, די report איז מורא'דיג, ס'איז דא געלט, ס'איז אריינגעקומען, מ'האט צעלאזט, מ'האט געטון וואס מ'דארף טון. אבער, ויגד שפן הסופר למלך לאמור, חוץ פון דעם, ספר נתן לי חלקיהו הכהן, כ'האב באקומען א ספר, ויקראהו שפן לפני המלך. און ער האט געליינט פון דעם ספר פאר'ן קעניג. ויהי כשמוע המלך את דברי ספר התורה ויקרע את בגדיו. צעריסן זיינע קליידער. פארוואס? so לאמיר זען. ויצו המלך את חלקיהו הכהן ואת אחיקם בן שפן ואת עכבור בן מיכאי ואת שפן הסופר ואת עשיה עבד המלך לאמור. so דא שיקט מען די כהן גדול מיט די secretary מיט די עבד פון די מלך, I guess די חשוב'ע chief of staff, לכו דרשו את השם בעדי ובעד העם ובעד כל יהודה, על דברי הספר הנמצא הזה. מען דארף גיין צום נביא, גיי צו די נביא, די נביא זאל דאווענען פאר אונז, די נביא זאל דאווענען פאר מיך, פאר די פאלק, פאר יהודה, וועגן וואס מען האט דא געזען אין דעם ספר, כי גדולה חמת השם, די אייבערשטער איז זייער ברוגז אשר נצב בנו, על אשר לא שמעו אבותינו על ספר על דברי הספר הזה לעשות ככל הכתוב עלינו. so וואס איז די מעשה דא? איז אין דברי הימים שטייט וואס ס'שטייט דא נישט, און דאס איז אז דער ספר תורה איז געווען די ספר תורה וואס משה רבינו האט אליין געשריבן. so ס'שטייט אין די תורה אז די אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו זאל שרייבן א ספר תורה און מ'זאל עס לייגן לעבן די ארון, משה רבינו זאגט דארט אז מ'זאל עס לייגן לעבן דעם ארון, און אין ספר דברי הימים שטייט אז דאס איז געווען די ספר תורה, עס שטייט ספר התורה על יד משה, אזוי שטייט דארט, אז דאס איז געווען משה רבינו'ס ספר תורה, און דו קענסט דיך פארשטעלן די התרגשות פון טרעפן משה רבינו'ס ספר תורה. יעצט די שאלה איז אזוי. so what? וואס ווערסטו צורודערט? און ער ליינט די ספר תורה, כאילו וואס די גדולה? מ'האט געטראפן די ספר תורה, so מ'האט געטראפן משה רבינו'ס ספר תורה איז definitely א גרויסע גדולה, אבער די שאלה איז מ'האט געליינט די ספר תורה וואס האסטו דא געזען וואס שטייט נישט אין יעדע ספר תורה? על כרחך אז ס'איז נישטא קיין ספר תורות. אה. נאכאמאל, ווען יא, זאגט ער, וואס זאגט ער? אז ס'קומט א חרבן פארוואס? כי גדולה חמת השם אשר נצב בנו, על אשר לא שמעו אבותינו על דברי הספר הזה לעשות כל הכתוב עלינו. וואס הייסט? נעם any ספר, נעם any ספר תורה וואס איז דא, ס'איז דא 10,000 ספרי תורה אין כלל ישראל, דו ביסט דאך אויפגעוואקסן מיט א ספר תורה, איז דו ווייסט וואס שטייט, וואס האסטו דא געליינט וואס איז נישט געשטאנען פריער? איז חזל מוטשענען זיך, זאג כל מיני תירוצים אויף דעם, אבער איך מיין וואס דער רדק זאגט איז זייער מתקבל על הלב, אפילו אברבנאל וויל עס נישט אננעמען, ס'איז דא אפאר מהלכים. כ'מיין רדק זאגט זייער א גלאטע מהלך, רדק זאגט אזוי, זאלסט קוקן רשי זאגט אז אחז האט פארברענט די תורה, מ'גייט עס לערנען אין די דף, אבער די רדק טענה'ט אז דאס איז נישט גענוג, ווייל חזקיהו איז געווען א גרויסער צדיק, און אין די צייטן פון חזקיהו זאגן חזל, כלל ישראל איז געווען אויף א מורא'דיגע הויכע מדריגה, מדן ועד באר שבע, יעדע קינד האט געקענט, איז עס איז נישט מסתבר אז אין די צייטן פון חזקיהו איז נישט געווען קיין ספרי תורה, און ממילא וואלט ער, אבער so וואס רדק טענה'ט איז אז מנשה איז געווען קעניג 55 יאר, און מנשה איז געווען א רשע אזוי ווי אחאב, אזוי ווי ירבעם בן נבט, אזוי ווי יעדע שלעכטע קעניג וואס האט אמאל געלעבט, נאך ערגער ווי אלע שלעכטע, נאך ערגער ווי די גוי'אישע קעניגן, אזוי שטייט, נאך ערגער ווי די אמורי איז געשטאנען אויף מנשה. און מנשה, מנשה האט האט גע'אסר'ט צו לערנען תורה, האט אריינגעברענגט אין כלל ישראל עבודה זרה, אשרה, בעל, און האט אריינגעברענגט א צלם בהיכל, איז איינע פון די זאכן וואס ער האט געטון איז אז ער איז נאכגעגאנגען די ספרי תורה, פשוט אויסגעמעקט די תורה פון כלל ישראל, נישט געווען קיין ספרי תורה, יעדע, דו ווייסט ווי ס'איז געווען א שריפת התלמוד, ס'איז געווען whatever, ער האט אויסגעמעקט, נישט געווען קיין ספרי תורה. יעצט, אין די קדשי קדשים איז געווען משה רבינו'ס ספר תורה. so וואס די רדק זאגט אז ס'איז זייער מסתבר אז די כהנים בימיו ווען ווען מנשה האט געמאכט זיין גזירה האבן זיי גענומען די ספר תורה זיי האבן עס באהאלטן. ווי זיי האבן עס באהאלטן? די כהנים האבן דאך געקענט גוט די בית המקדש, דארט ווי מען באהאלט די געלט האבן זיי באהאלטן די ספר תורה. איז so זיי האבן דארט באהאלטן משה רבינו'ס ספר תורה, יעצט איז מען געגאנגען זוכן די געלט, נאך ווייל דו מוזט דיך דא אריינפילן א gap, דו יעצט ס'sound ווי מ'האט דא invented א גאנצע מעשה מ'האט עס דא אריינגעלייגט, כ'הער. די פראבלעם איז אז מ'מוז invent ן עפעס א מעשה ווייל ס'איז דא דא א ריזיגע gap. יאשיהו וואס איז א צדיק און ער איז שוין 18 יאר קעניג און און ער איז געגאנגען בדרך דוד אביו און ער איז א גרויסער צדיק, ער ליינט א ספר תורה און ער shocked די ערשטע מאל אין זיין לעבן ער ליינט עפעס. so ס'מוז דא זיין, לכאורה וואס קומט דא אויס אזוי? ס'מוז זיין אז יאשיהו האט נישט געקענט קיין חומש. ווי אזוי קען זיין אז א צדיק וואס איז א מלך וואס האט access צו אלעס קען נישט קיין חומש? ווי קען זיין אזא זאך? יעצט, וויסנדיג אז מנשה איז געווען 55 יאר קעניג, און אמון זיין זון איז געווען נאך צוויי יאר קעניג, און זיי זענען געווען רשעים אויף א געפערליכע אופן, און זיי האבן געטון וואס זיי האבן געקענט אויף רדיפות און עקירת הדת, איז נישט אפגעפרעגט אז יאשיהו זאל נישט האבן קיין access צו ספר תורה. יעצט, משה רבינו'ס ספר תורה, די מעשה איז א מורא'דיגע logical מעשה. משה רבינו'ס ספר תורה איז זיכער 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 א מורא'דיגע הייליגע וויכטיגע זאך. וואס א כהן גדול וואס האט די access צו די קדשי קדשים וואלט געוואלט protect ן מיט זיין לעבן. so משה רבינו ספר תורה איז די most precious זאך וואס כלל ישראל האט, right? שטעל דיך פאר א ספר תורה וואס משה רבינו האט אליין געשריבן, קענסט זיך פארשטעלן אזא זאך? איז משה רבינו ספר תורה האט מען גענומען און באהאלטן, און יעצט חלקיהו איז געגאנגען זוכן די געלט, און דארט איז געווען עפעס א מורא'דיגע secret אוצר, און דארט האט ער געטראפן די ספר תורה, קומט ער אן און מישט אויף א ספר תורה, און דאס איז משה רבינו ספר תורה, און ס'איז די ערשטע מאל יאשיהו ליינט א ספר תורה. איז א פחד, שטעל דיך פאר. און וואס ליינט ער דארט? און ער ליינט דארט די תוכחה, ער ליינט, חזל זאגן אז די סיבה פארוואס ער האט קרע את בגדיו איז ווייל ס'איז געווען אויפגעמישט צו די תוכחה. so גראדע אויב דו זאגסט אז ס'איז געווען אויפגעמישט צו די תוכחה, מוזטו שוין נישט זאגן אז יאשיהו האט קיינמאל נישט געהאט קיין ספר תורה אין זיין לעבן. ווייל דעמאלטס קענסטו זאגן א אנדערע מעשה. מוזט נישט צוקומען צו רדק'ס גאנצע מעשה. איינמאל דו זאגסט ס'איז געווען אויפגעמישט צו די תוכחה איז אזוי. יעדער איינער האט געוואוסט, יעדער האט בקבלה, אזוי ווי שטייט אין חומש דברים, אזוי ווי יאשיהו אליין האט געקענט חומש, יא לאמיר גיין מיט די alternative. די alternative איז אז יאשיהו איז אויפגעוואקסן ער קענט חומש, ס'איז דא ספרי תורה אין כלל ישראל, נאר וואס? נאר יעדער איינער האט געוואוסט אמאל געווען משה רבינו ספר תורה און ס'איז פארלוירן געווארן. ווען איז עס פארלוירן געווארן? אין די לעצטע פופציג יאר. יעצט קומט מען מיט א גרויסע התרגשות ספר התורה מיט די ה' הידיעה, ספר התורה מצאתי בבית השם, כ'האב געטראפן די ספר תורה. איז וואס געשעט? מ'ברענגט עס צום קעניג. און מ'עפנט עס אויף און ס'שטייט וואס? יולך השם אותך ואת מלכך, און מ'גייט דיך אלע נעמען אין גלות. איז אויב דו מישט אויף א ספר תורה וואס דו ביסט אונטער די impression אז דו גייסט ליינען בראשית ברא אלקים, און דו ליינסט דארט די תוכחה פון ספר דברים, און דארט שטייט אז אז דו מיט דיין קעניג גייען אלע גיין אין גלות, איז די reaction איז, אה אה, דא דא א message. די reaction איז אז די אייבערשטער זאגט מיך דא אז אונז גיימער אין גלות און ממילא גיי גיי צום נביא דאווען פאר מיך ווייל שטייט את מלכך און אותך דאווען פאר כלל ישראל פאר יהודה ווייל ס'שטייט דא די אייבערשטער האט מיך געגעבן א message אז די אייבערשטער האט מיך יעצט געגעבן משה רבינו ספר תורה און ס'איז אויפגעמישט צו די תוכחה וואס שטייט אז כלל ישראל גייט גיין אין גלות מיט זייער קעניג איז דארף מען דאווענען פאר מיך און פאר דיך און פאר יעדעם איינעם. so, ס'איז דא דא צוויי מהלכים וויאזוי צו לערנען די מעשה, הבוחר יבחר, איך מיין ס'איז נישט, ביידע פון די מעשות זענען מתקבל על הדעת, על הלב, און און דאס. יעצט איין gorgeous זאך וואס איך פשוט, איך מוז זאגן, ס'איז דא א מלבים וואס רעדט צו מיך זייער שטארק, און איך איך זאג עס איבער אסאך, ווייל איך האב עס זייער ליב. און דאס איז די מלבים פון היכל השם היכל השם היכל השם המה. און איך האב עס געזאגט, אבער דא איז עס. so איך האב עס זייער ליב ווייל so דא שטייט עס אין די מלבים. איז די מלבים זאגט דא אז וואס שפן זאגט פאר פאר יאשיהו, ער זאגט אים אזוי, דו ביסט busy שאפן געלט פאר די בית המקדש, דו ביסט busy זאגן איז איך זאג איך אזוי, כסף ס'איז אלעס דא, אבער פארוואס ביסטו אזוי busy מאכן בדק הבית פאר די פיזישע בית המקדש, ספר התורה מצאתי בבית השם, די עכטע בית המקדש, די נשמה פון די בית המקדש, די היכל השם המה, איך האב געטראפן א ספר תורה, און וואס גייט דיך אן צו מ'האט געטראפן געלט, זילבער, חוצבים, אבן, גודר גדרים, די אלע זאכן זענען נישט וויכטיג, ס'איז נישט וויכטיג די ווענט פון די בית המקדש, ס'איז נישט וויכטיג די שטיינער, ס'איז נישט וויכטיג גארנישט, ווייסט וואס איז יא וויכטיג? ספר התורה מצאתי בבית השם, איך האב געטראפן די נשמה פון די בית המקדש, און וואס גייסטו טון וועגן דעם? איז דארף מען מאכן בדק הבית, נישט אויף די חיצוניות'דיגע בית המקדש, מען דארף מאכן בדק הבית אויף די אמת'ע פנימיות'דיגע מהותיות'דיגע בית המקדש, און דאס איז וואס בעצם cause ט יאשיהו זיך אויפצוכאפן און זאגן אה, ס'טויג נישט די מצב, איך בין געווען צו busy טראכטן פון די ווענט און פון די שטיינער און פון די האלץ, מען דארף טראכטן פון די ספר התורה. פיין, איז דאס איז די עכברים ס'איז דא, וועגן דעם האב איך עס געוואלט איבערזאגן. איז גיי מיר ווייטער. האט מען געשיקט. ס'איז א גוטע שאלה. לאמיר גיין. איז ווי זעמער אונז דא? האלטן אונז לכי דרשו את השם האבן מיר שוין געזען, וילך חלקיהו הכהן ואחיקם ועכבור ושפן ועשיה אל חולדה הנביאה, אשת שלום בן תקוה בן חרחה שומר הבגדים, ויושבת בירושלים במשנה וידברו אליה. so, עפעס איז זייער funny, וואס איך האב נישט קיין הסבר פאר, און קיינער care ט נישט דערפאר חוץ פון מיך, so, אבער ס'איז cute. קוקסט דא אריין אין די פסוק י ד, קוק אויף די נעמען, סתם קוק אויף די נעמען, so חלקיהו, אחיקם, פיין איז א וואוילע נאמען, עכבור, וואס מיינט א עכבור אין לשון קודש? א מייז. שפן, וואס מיינט א שפן? ניין, א שפן איז א hyrax. ס'זעט אויס אביסל אזוי ווי א, ס'איז שווער מסביר צו זיין, google hyrax. ס'איז אזא קליינע חיה'לע, אזוי פיצי פיצי חיה'לע. ס'איז ס'איז אזוי גרויס ווי א squirrel, אביסל גרעסער ווי א squirrel. ניין, ס'איז אנדערש, אה שפן מיט ארנבת זענען אין די זעלבע פרשה, אבער so שפן איז א קליינע חיה טמאה. so האסט אזוי, א עכבר, א שפן, און ווי איז מען געגאנגען? צו די נביאה, ווי הייסט די נביאה? חולדה, וואס איז א חולדה? א rat. וואס איז פשט אין אלע נעמען? אין איין פסוק איז אזעלכע דריי קליינע חיה'לעך, א rat, א מייז, און א שפן. סתם, ס'איז מורא'דיג, ס'איז א מין מאדנע זאך, כ'ווייס נישט פארוואס. anyway, ס'איז די נעמען אבער פון מענטשן. איז, איי, איז מען געגאנגען צו א נביאה. יעצט by the way, א נביאה איז א חידוש עצום. נישט אז ס'איז דא נביאות, מסתמא געווען אין כלל ישראל אסאך נביאות. אבער א נביאה אלס א career נביאה איז דא געווען מרים, און דבורה, און חולדה. און חזל, יעצט חזל האבן נאך אפאר, וואס איז נישט מפורש אין נביא אז זענען נביאים, אבער נביאות. אבער די דריי איז מפורש. חזל האבן זיבן, דבורה איז מפורש, sure. דבורה איז מפורש, דבורה, מרים און חולדה זענען אלע מפורש אין די פסוק אז זיי זענען נביאים. די אנדערע, חנה און און אביגיל און כ'ווייס נישט ווער די אנדערע זענען, כ'געדענק נישט. איז נישט מפורש אין די פסוקים זענען נביאות. על כל פנים דא די זי איז א נביאה אז מען שיקט צו איר, יעצט די שאלה איז פארוואס מען שיקט צו איר, ס'איז א גרויסע שאלה, חזל זענען געבאדערט, פארוואס שיקט מען צו חולדה נביאה, ירמי' הנביא לעבט, so איז דא איין מהלך אז ירמי' איז נישט געווען local, ס'איז דא אנדערע נביאים, פארוואס פונקט צו איר, איז דא א פלא פון א פון א חזל אז זיי זאגן אז יאשיהו האט פארשטאנען אז פון הימל איז מען ברוגז, פשט אזוי, ער האט געזען אזא שטארקע סימן אין דעם, אז אויב איז די תוכחה, אדער אויב דו זאגסט די אנדערע מעשה אז ער האט קיינמאל נישט געליינט די ספר תורה האט ער די ערשטע מאל נישט געזען די ספר תורה, האט ער יעצט למפרע געכאפט אז אונז האבן נישט קיין אהנונג וואס מען האט געטון ביז יעצט, מען האט געטון כל מיני עבירות, און ערשט יעצט איז דא א ספר תורה און ערשט יעצט כאפט מען אלע זאכן וואס מען האט נישט געטון גוט, און דארט איז דא א תוכחה אין פרשת בחוקותי, איז דא א תוכחה אין פרשת כי תבוא, איז דא אזויפיל זאכן וואס אונז האבן געטון וואס איז נישט בסדר, איז איז שטעל דיך פאר די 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 feeling וואס ער האט, און וועגן דעם זאגן חזל האט געזאגט שיק צו א פרוי, ווייל א פרוי איז, רשי ברענגט עס, איז וואס איז די לשון דא? לפי שהאשה מרחמת יותר מן האיש. מורא'דיג אינטערעסאנט. כאילו ס'תלוי עפעס אין די נביא. א חידוש עצום שטייט דא, יא? אז א נביא באקומט נביאה, אבער ער וויל ענדערש שיקן צו א פרוי ווייל היות זי האט מער רחמים, און אויב זי האט מער רחמים וועט די נביאה ארויסקומען מער לייכט, כאילו ער זי זי וועט עס ממתיק זיין. ס'איז דא א מורא'דיגע אינטערעסאנטע נקודה אין דעם, אז די נביאה האט צו טון מיט די מקבל. ס'איז דא אין די, ס'איז נישט פשט אז די אייבערשטער רעדט דורך א נביא און ס'איז כמו שהיא, יעצט משה רבינו יא, זה הדבר שציווה השם, אבער איינער וואס איז כה אמר השם און זעהט נישט באספקלריא אמירה, איז פשט איז אז ס'האט אביסל פון די נביא'ס אייגענע נטיות און נביא'ס אייגענע טבעיות'ן, און די נביא'ס אייגענע טבע האט א השפעה אויף די נביאה וואס ער זאגט. א חידוש עצום. מ'דארף מ'דארף וויסן צו מ'קען זאגן אזא זאך, אבער כפנים רשי זאגט עס און און פיין. והיא יושבת בירושלים במשנה, במשנה זאגט תרגום בבית אולפנא, זי זיצט אין בית מדרש, זי האט א ישיבה, און אין די ישיבה, זי האט א בית מדרש, יא, רעד איך שטיין אז דארט לערנען נאר פרויען, זיי נישט משוגע, יא, דא א בית מדרש, דא בני הנביאים, זי לערנט אויס נביאה, יא, דו קענסט דיך פארשטעלן, זי פירט א גרויסע בית מדרש, זי, זי, יא, דו וואלסט נישט געגאנגען לערנען דארט? שטעל דיך פאר, א גרויסע נביא. א מורא'דיגע זאך. anyway, יעצט א גרויסע חידוש. למעשה, די גמרא, עס קוק אזוי, ותאמר אליהם, ס'האט מען געשיקט די משלחת, ווער איז אין די משלחת? חלקיהו די כהן גדול, שפן די סופר, עכבור, עשיה עבד המלך, נישט עכבור אליין, אחיקם, ניין, עכבור, שפן ועשיה, א גאנצע משלחת, א חשוב'ע משלחת. so מ'שיקט די משלחת צו די נביאה, וואס זיצט דארט אין איר גרויסע ישיבה, און זי זיצט דארט און ס'קומט אן א משלחת פון די קעניג. ותאמר אליהם, כה אמר ה' אלהי ישראל, אמרי לאיש אשר שלח אתכם אלי, כה אמר ה', הנני מביא רעה אל המקום הזה. גוטע שאלה. so ערשט, די פראבלעם איז עפעס אנדערש. לאיש אשר שלח אתכם אלי, אזוי רעדט מען? come on, דאס איז נישט בדרך כבוד. וואס? ניין, לאיש, זי רעדט, זי זאגט, כה אמר השם, אמרי לאיש אשר שלח אתכם אלי, ווער? די מלך. אבער אזוי רעדט מען וועגן די מלך? מען רעדט דאך וועגן די מלך. זאג, אמרי ליאשיהו מלך מלך יהודה. דער וואס, עפעס א anonymous מענטש, זאג פאר דעם מענטש, אפילו נישט פאר די מלך, נישט אמרי למלך, נישט אמרי ליאשיהו, אמרי לאיש אשר שלח אתכם אלי. די גמרא, ר' נחמן אין די גמרא איז זייער ברוגז אויף חולדה. ר' נחמן זאגט אז דא צוויי פרויען וואס זענען געווען נביאות און ער שטעלט קריטיק אויף ביידע פון זיי. ביידע פון זיי האבן געהאט אביסל גאווה כאילו. ווייסט, אינטערעסאנטע זאך, יא די גמרא, רבי נחמן זאל קריטיקירן א נביא. כפנים ער זאגט אז ער, און ער זאגט און קוק זיי ביידע האבן אזעלכע נעמען פון נישט קיין כשר'ע זאכן, זי האט א נבואה פון א חולדה און דבורה האט א נבואה פון אבי, זיי ביידע, בקיצור, די גמרא זעט שוין אין דעם עפעס א געוויסע חסרון, כפנים אונז זעמיר נישט דא צו, אבער מען פילט עס, מען פילט דא א געוויסע זלזול אין יאשיהו, וואס איך בין נישט זיכער פארוואס, יאשיהו איז א גרויסער צדיק, וואס איז די גרויסע זלזול אין יאשיהו? יאשיהו איז א צדיק וואס איז ירא את השם, וואס פירט א revolution פון טהרה פון קדושה פון די בית המקדש און ער געשיקט דאווענען, כ'ווייס נישט, anyway. כה אמר השם הנני מביא רעה אל המקום הזה ועל יושביו את כל דברי הספר אשר קרא מלך יהודה, אלעס וואס דו האסט דארט געליינט אין די תוכחה, אלעס וואס דו האסט געליינט אין ספר תורה גייט געשען. תחת אשר עזבוני ווייל מ'האט מיך אפגעלאזט והכרתי לאלהים אחרים און געדינט עבודה זרה למען הכעיסני, ס'איז געווען להכעיס בכל מעשה ידיהם, ונצבה חמתי במקום הזה ולא תכבה, איך זאג מיין כעס גייט דא גיין ולא תכבה ס'וועט זיך נישט אויסלעשן, ואל מלך יהודה השולח אתכם לדרוש את השם, כה תאמרו אליו דא איז יא שוין בדרך כבוד, פאר די מלך יהודה זאלסטו זאגן אזוי, כה אמר השם אלהי ישראל על הדברים אשר שמעת, די זאכן וואס דו האסט געהערט צי איך נישט צוריק, meaning אזוי, דאס וואס איך האב יעצט געזאגט, despite, ווייסט הדברים אשר שמעת מיינט אזוי, despite די זאכן וואס איך האב דיך יעצט געזאגט, אז וואס? אז די אלע קללות וואס דו האסט געזען גייט מקוים ווערן און ס'קומט א רעה און ולא תכבה, אבער יען רך לבבך ותכנע מפני השם, וועגן דו האסט א, דו ביסט א, דו האסט א ריינע הארץ, האסט א ווייעך הארץ און דו האסט הכנעה פאר די אייבערשטער בשמך אשר דיברתי אל המקום הזה ועל יושביו להיות לשמע ולקללה ותקרע את בגדיך ותבכה לפניו וועגן דו האסט געוויינט וועגן דו האסט געדאווענט וועגן דו ביסט געווען צעבראכן וועגן דו האסט תשובה געטון וועגן דו האסט אריינגענומען דאס וואס דו האסט געליינט אין די תוכחה דא דא לכאורה א ראיה אז יאשיהו האט אויפגעמישט די תוכחה ווייל ווייל ס'שטייט דא אז ותכנע מפני ה' בשמעך אשר דיברתי אל המקום הזה ועל יושביו להיות לשמע ולקללה ותקרע את בגדיך ותבכה לפניו און ווען איז דאס געשען? סאו ס'איז נישט געשען יעצט ווייל ווייל ער האט נאכנישט געהערט די שליחות. so ס'מוז זיין אז איר רעדט פון דעם אז ווען ער האט געליינט די ספר תורה און ער האט פארשטאנען אז די תוכחה גייט ארויף אויף כלל ישראל נאכן דינען נאך מנשה 55 יאר, נאך אמון צוויי יאר, נאך אחז איך ווייס וויפיל יאר אחז איז געווען קעניג, 25 יאר, נאך די אלע יארן וואס כלל ישראל האט געדינט עבודה זרה אין יהודה, און כלל ישראל האט געדינט עבודה זרה אויף א געפערליכע אופן, און ווען יואש האט געליינט, I'm sorry נישט יואש, יאשיהו, האט געליינט די ספר תורה האט ער פארשטאנען אז ס'גייט אויף דעם ארויף און ער האט געוויינט און ער האט תשובה געטון און געווען צעבראכן. וועגן דעם, גם אנכי שמעתי נאם השם, איך האב געזען, זאלסט וויסן, לכן הנני אוספך אל אבותיך, איך וועל דיך יא מאסף זיין, אוספך מיינט אייביג, ונאסף אל עמיו מיינט אז אז אייביג ווען ווען איינער שטארבט, צדיקים בדרך כלל, זאגט מען נאסף אל עמיו, נאסף אל עמיו מיינט אז ער איז ער האט גע join ט זיין משפחה, ער האט גע join ט זיין עם, ער האט גע join ט זיינע עלטערן, ווייל ס'איז איז וואס א חידוש דא איז אז ס'שטייט אוספך אל אבותיך, אוספך מיינט איך על דיך מאסף זיין, איז כאילו די אייבישטער אליין, וואס איז א חידוש גדול, און ווען איז די אייבישטער חוץ פון משה רבינו ווייס איך נישט צו ס'שטייט בפירוש ערגעץ אז די אייבישטער איז נתעסק געווארן מיט איינעמ'ס מיתות, אויב אזוי וואלט דאס ממש געלייגט יאשיהו אין קאמפאני מיט משה רבינו וואס וואלט געווען זייער beautiful אז ער איז דער וואס למעשה האט געברענגט א revolution דורך משה רבינו'ס ספר תורה, און על כל פנים, הנני אוספך אל אבותיך ונאספת אל קברותיך בשלום, און דו העסט באערדיגט ווערן בשלום, by the way ער גייט נישט שטארבן בשלום, ער גייט שטארבן אין א מלחמה, אבער ער גייט באערדיגט ווערן בשלום, ולא תראינה עיניך בכל הרעה אשר אני מביא על המקום הזה, וישיב את המלך דבר. איז וואס די אייבערשטער זאגט אים איז אזוי, אז דו ביסט א צדיק, איז אויף ירושלים און יהודה און אויף כלל ישראל קומט ביטערע ביטערע זאכן, דו אליין היות דו ביסט א צדיק דו העסט עס נישט זען, דו העסט באערדיגט ווארן, הנני אוספך אל אבותיך כאילו די אייבערשטער אליין זאגט איך וועל מטפל זיין מיט דיך, איך וועל דיך איך וועל דיך מאסף זיין, און און נאכדעם וועט געשען דער דבר, נאכדעם וועט געשען דער זאך, און די רעפארט וועט צוריק קומען צו יאשיהו, וואס יאשיהו גייט טון מיט דער רעפארט וועט מען זען נעקסטע וואך, און פיין, דאס איז דאס איז די ערשטע חלק, אונז זעמיר געווארן introduced צו יאשיהו, ס'איז כדאי צו קוקן דארט טאקע אין דברי הימים, אין דברי הימים שטייט די אלע ענינים וואס יאשיהו האט אויפגעטון up to this point אין די צוועלפטע יאר, און עז ער איז געוואקסן, און יא, פיין, ושלום.